Chini sir Animesh Debbarma phai sokphaikha Tripura hasteo, tini airport o yathek baijak tei yathek baimani bini tini nai tongmani tini phai sokphaikha, hwnkhe tei norok nugwi no mankhana tei aboni mangpili norok bwskango bo nai naidi. Full details se sai khna rwmani norok khnaui no mannai. Takhuk tei bukhuk song tini bomo hai khe bini yathek baikha ba tamo wngkha bo tini saui khna rwnai, norok first ni simi paithak jora nai tongdi, hwnkhe amsukno wngsitong jotono no ham. Sal bagwi thangmani hwnkhe yakung slip tei fracture wngkha. Tinta yasini jaga fracture wngkha. 15 din already bandage o tongkha. Bandage khulogwi tabuk artificial kaisa board rwkha. So doctor sao tei 1 mas tongwi bisingo teibo jora naharnai. Romo no. Acha sir, hwnkhe nwng je thangwi je tongmani nini doptor o bomo hai cholai tongo sir, 15 din? Doptor ni officer rok bai to jogajog no tongo, PCCF kok, CCCF rok kok salai tongo. Aro bo achugwi onek gulo office ni file rok tabuk twi office ni bisingtwi. Je je file guruttopurno file rok twi office ni bisingtwi no. Acha sir, 1 mas ni pore taisa haino hai thangna nangphinai. Ma thangnai, jeta major ekta fracture wngkha. Bui praino sao je chini bekereng ni bithi boknai rok Tripura o tongo. Ang aro doctor no bo swngkha je phatar twi bok khe kuno osubida kwrwi, bo sao no kuno osubida kwrwi. Nwng je bithi rima bo chai rwdi, plus phatar twi bo jodi bekereng ni position thik jaga no sokhe bok khe. Bwsa ham nok rogo naijak, phataro bwsa ham nogo naijak. O Yashoda Hospital, Hyderabad. Hyderabad.